Exodus chapter 15. פרק ט"ו. Then sang Moshe and the children of Israel. אז ישיר משה ובני ישראל. This song to Yahweh. They uttered utterance. את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור. I shall sing to Yahweh, for he has triumphed, yes, triumphed. אשיר על אדוני כי גאו גאה. The horse and its charioteer he flung into the sea. סוס ורוכבו רמה בים. By fierce might and strength is Yah. עוזי וזמרת יה. He has become deliverance for me. ויהי לי לישועה. This is my God, I honor him. זה אלי וענווהו. The God of my father, I exalt him. אלוהי אבי וארוממנו. Yahweh is a man of war. אדוני איש מלחמה. Yahweh is his name. אדוני שמו. Pharaoh's chariots and his army he hurled into the sea. מרכבות פרעה וחילו ירה בים. His choicest teams of 3 sank in the sea of reeds. ומבחר שלישיו טובעו בים סוף. Oceans covered them. תהומות יחסיומו. They went down in the depths like a stone. ירדו במצולות כמו אבן. Your right hand, O Yahweh, majestic in power. ימינך אדוני נעדרי בכוח. Your right hand, O Yahweh, shattered the enemy. ימינך אדוני תרעץ אויב. In your great triumph, you smashed your foes. וברוב גאונך תהרוס קמך. You sent forth your fury, consumed them like chaff. תשלח חרונך יאכלמו קקש. By the breath of your nostrils, the waters piled up. וברוח אפיך נערמו מים. The gushing streams stood up like a dam. ניצבו כמונד נוזלים. The oceans congealed in the heart of the sea. קפאו תהומות בלב ים. Uttered the enemy, אמר אויב. I will pursue, ארדוף. overtake, אשיג. and apportion the plunder. אחלק שלל. My greed will be filled on them. תמלאמו נפשי. My sword I shall draw. אריק חרבי. My hand, dispossess them. תורישמו ידי. You blew with your breath, the sea covered them. נשפת ברוחך כי שמו ים. They plunged down like lead in majestic waters. צללו כעופרת במים אדירים. Who is like you among the gods, O Yahweh? מי כמוך באלים אדוני. Who is like you, majestic among the holy ones? מי כמוך נעדר בקודש. Feared one of praises, נורא תהילות. doer of wonders. עושה פלא. You stretched out your right hand. נטית ימינך. The underworld swallowed them. תבלעמו ארץ. You led in your faithfulness, your people redeemed. נחית בחסדך עם זו גאלת. Guided in your fierce might to your holy pasture. נהלת ועוזך אל נווה קודשך. The peoples heard. שמעו עמים. They shuddered. ירגזון. Writhing seized Philistia's settlers. חיל אחז יושבי פלשת. And then terrified Edom's chieftains. אז נבהלו אלופי אדום. Moab's rams, trembling did seize them. אלי מואב יוחזמו רעד. Then melted away all Canaan's settlers. נמוגו כל יושבי כנען. There fell upon them dread and anguish. תיפול עליהם אימתה ופחד. Before your arm's greatness, they drew dumb like stone.
בגדול זרועך ידמו כאבן. Until they crossed, your people, O Yahweh. עד יעבור עמך אדוני. Until they crossed, the people you fashioned. עד יעבור עם זו קנית. You brought them. You planted them on the mount of your heritage. תביאמו ותטעמו בהר נחלתך. Foundation of your seat, which you prepared, O Yahweh. מכון לשבטך פעלת אדוני. The holy shrine, O Lord, founded by your hands. מקדש אדוני כוננו ידיך. Let Yahweh be king for the ages, eternity. אדוני ימלוך לעולם ועד. For Pharaoh's horses came with chariots and riders into the sea. כי בא סוס פרעה ורכבו ופרשיו בים. But Yahweh turned back the sea's waters upon them. וישב אדוני עליהם את מי הים. And the children of Israel went upon the dry land through the midst of the sea. ובני ישראל הלכו ויבשה בתוך הים. Now Miriam, the prophetess, Aharon's sister, took a timbrel in her hand. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה. And all the women went out after her, ותצאנה כל הנשים אחריה. with timbrels and with dancing. בתופים ובמחולות. Miriam chanted to them, ותען להם מרים. Sing to Yahweh, for he has triumphed, yes, triumphed. שירו לאדוני כי גאו גאה. The horse and his charioteer he flung into the sea. סוס ורוכבו רמה בים. Moshe had Israel move on from the sea of reeds, ויסע משה את ישראל מים סוף. and they went out to the wilderness of Shur. ויצאו אל מדבר שור. They traveled through the wilderness for 3 days, וילכו 3 ימים במדבר. and found no water. ולא מצאו מים. They came to Marah, ויבואו מרתה. but they could not drink water from Marah, ולא יכלו לשתות מים ממרה. because it was bitter. כי מרים הם. Therefore, they called its name Marah. על כן קרא שמה מרה. The people grumbled against Moshe, saying, וילונו העם על משה לאמור. What are we to drink? מה נשתה? He cried out to Yahweh, ויצעק אל אדוני. and Yahweh directed him wood, ויורהו אדוני עץ. which he threw into the water, וישלך אל המים. and the water became sweet. וימתקו המים. Then he imposed law and judgment for them, שם שם לו חוק ומשפט. and there he tested them. ושם ניסהו. He said, If you will hearken, yes, hearken to the voice of Yahweh your God, ויאמר אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך. and what is right in his eyes will do, והישר בעיניו תעשה. giving ear to his commandments, והאזנת למצוותיו. and keeping all his laws, ושמרת כל חוקיו. all the sickness which I have imposed upon Egypt, I will not impose upon you. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. For I am Yahweh, your healer. כי אני אדוני רופאיך. They came to Elam. ויבואו אלימה. There were 12 springs of water, ושם 12 עינות מים. and 70 palms, ו70 תמרים. and they camped there by the water. ויחנו שם על המים.